Профессор Комайты Римӕйы номыл наукон кӕстытӕ абон сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Йӕ архайджытӕ Комайты Римӕйы ӕмкусджытӕ, йӕ ахуырдзаутӕ, хӕстӕджытӕ ӕмӕ университеты студенттӕ. Мадзалы райдиан ӕрымысыдысты зындгонд педагогы кадджын ном, радзырдтой ахуырадмӕ, стӕй нӕ республикӕйы культурӕмӕ дӕр стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй. Разныхасы фӕстӕ ӕмбырды архайджытӕ бакастысты сӕ докладтӕ. Сӕ фылдӕр уыдысты журналистикӕйы ӕвзаджы темӕйыл. Программӕмӕ гӕсгӕ сарӕзтой наукон куыстыты конкурс студентты хсӕн. Хатдзӕгтӕ йын куы скӕной, уӕд хуыздӕр куыстытӕ ныммыхуыр кӕндзысты альманахы. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Комайты Риммӕ уыди Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты кадджын кусӕг. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат. Бирӕ сты лӕууыди ЦИПУ-йы ирон филологиимӕ журналистикӕйы факультеты сӕргъы. Уый фӕстӕ та уыдис журналистикӕйы факультеты кафедрӕйы разамонӕг. Кӕмӕдӕр йӕ къухы бафтыд ӕмӕ ахуыр кодта Римӕ Заурбековнӕмӕ. Фӕлӕ бирӕтӕ чи бады, уыдоны зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Ӕмӕ абон мӕнӕ цы рӕсугъд ныхӕстӕ загътой Римӕ Заурбековнӕйы тыххӕй, куыд ахуыргӕнӕг, куыд адӕймаг, уыдон сӕ зӕрды бадардзысты. Цы хорз арфӕтӕ загътой Римӕ Заурбековнӕйӕн ӕмӕ йын йӕ рухс ном куы хъуыды кодтой, уӕддӕр сӕ зӕрдӕйы лӕууыди цыдӕр рог ныхас, цыдӕр хъӕлдзӕг ныхас.